Blessing and honor and glory and power. Amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Isor ke thanks di ase. Isor ke thanks di ase. Sob laga upor te ashish kuri ase. Ami laga neighbors, ami laga usor te thaka ke bless kuri ase. Isor laga naam te ami khan ekjon ekjon ke chui kena, Isor laga naam te ekjon ekjon ke bless kuri kena pray kuri ase. Isor atma para ami khan ke continue lead kuribo de koina Isor laga naam te prarthana kuri ase. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Biswasi khan kiman jon osor aro dur para revival etu aji first din te attend kuribo kiman jon ahishe. Apni khan sob ke Jisu Krista laga salam janai di ase, apni khan sob ke welcome kuri ase. Ami khan sob aji para loi kena kali revival lua time te atma te bi, mangso te bi healing pa laga homoi ekta hobole, aru prarthana kuri na buhibole moi encourage kuri ase. Aman etia pra program loi kena ja time te Isor pra aman sob ashish pa laga homoi ekta hobole, aman sob prarthana kuri na buhibole etu koi ase. Thanks dibo, Isor ke dhanyabad dibo. Aji apni moi laga ki bhari kam ase, aji Isor logote dia laga homoi hobo. Aru Isor logote aman blessing, khushi receive kura laga homoi hobo de, bula etu Bible verse pra aru bi moi etu encourage kuri ase. Aman aji program ki ki lobole ase, etu sob te Isor laga Pavitra Atma pra lead kuribi, eku disturbance nohobo, hoilebi aman Isor laga takat te buhibo, kiman homoi buhibole ase, Isor laga takat te buhi kena aman sob ashish pabole karne, aru Isor laga Pavitra Atma mati kena prarthana kuribole karne, invocation prayer, Mrs. Rosalie, prayer warrior, tai ke di ase. Jisu Kristo laga precious blood release kuri, dedicate kuri di ase. Ami khan sur pra loi kena last tak Isor laga angel pra protection di kena assist kuri de kuri. Etu laga program sob tu Isor apni laga hath te submit kuri ne. Oh, Nazareth Jisu Kristo laga naam te dhanyabad di kena thanks di kena prarthana kuri ase. Amen. Praise the Lord. Olop age te khara howa toh ain la ase, aru etia khara howa toh director ain la ase. Aji toh ami brother Molong aha pra bishi khushi ase, etu revival te gana gabole ase, hoilebi kali pra prayer house side khan pra disturbance kuri kena, prarthana kura pra awaz toh harai jai ase, etu pra mon di prarthana kuri di kena bohibi de kobole mon ase. Ami duijon etu koa piche te gana gabole ase, hoilebi awaz kunba jaga te gana ga time te rukhi jale apni khan pra gai dibi. Ekbar clap kuribo ami khan sob. Praise the Lord. Hallelujah. Bishi khushi ase kobole mon ase. Yate colony alag alag jaga pra, jat alag alag, kiman manu ekdum khushi pai kena, ai, Mizpah Revival te jabo enaka. Eman busy time te, apni khan time ulai kena, apni khan aha pra, ami khan revival challenge kura khan bi bishi khushi ase, kobole mon ase. Aru bi, etu hi nohoi kena, Mizpah etu revival dibo nimite bi, kiman family pra modot kuri ase, etu khan bi aru naam koi kena najabo, hoile bi thank you ase de, kobole mon ase. Isor pra apni ki bhal kam kuri ase, etu dikhi ase de, enaka kobole mon. Aru kiman jon ahi kena ase, moi bishi koi kena najabo. Etia bi bishi koise, bishi tai khara kuri ki hoise, enaka apni bhabona nokoribo kobole mon. Aji toh ami aha time te yate nak te olop chamra jai kena ase, etu revival nimite bishi kandise. Etu hanky para enaka kuri kuri kena chamra bi chili jai. Etu revival nimite bishi fast kurise aru bishi prarthana kurise. Nak bi olop chilise de, ami toh, ami ke bi healing mangi dibi. Aha time te etu ki lagaise na, enaka kunba hudise, moi koise etu chamra jai ase, bishi shikun baksha para. Etu laga khushi aru kanda prarthana kura Isor pra ami khan sob nimite blessing ani di kena ase. Ami khan sob ke welcome aru bishi khushi ase kobole mon. Gana gai kena, kotha koi kena aru ami khan 12 tak toh jai jabole ase. Etu pra ami khan sob ami pra loi kena mon te khushi hoi kena prarthana kurina bohibo enaka ami welcome kuri ase. Thank you. Aman aru program te jabo. Special presentation, Brother Mulung, Changdong ya pra bishi dur pra ahi kena ase. Aman ke special song gabole karne, aman sob jani kena ase. Isor pra tai ke bi bishi bhal talent. He is a songwriter, aro gana ga manu bi ase, etu pra etia time te ase, gana bhal. Tau chisi de mer, Mulung milak no, arongba, nai marumtsu, alimai, namakam zuptutsu, zuzua, chukudali. Thank you, Brother Molong. Gana bhal, Isor laga naam uchai kuri kena gana bhal ga karne Brother Molong ke bishi khushi ase. Isor para aro bishi use kuribi tai laga kam karne. Ama khan yate testimony kobole duijon manu ase. Ekta, ekjon, ekjon, one by one ahibo dibo jai ase. First te Brother Tia Kamzuk, tai ahi kena kobo, aru second te Anong, Sister Anong, Anong na, tai kobo. Brother Tia Kamzuk. Acha. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. But I don't see any good things that I've done for the Lord. His blessing is so much. My cup is overflowing, Lord. It's overflowing, Lord. Thank you so much for your grace, Lord, for the love, Lord, and for your mercy, Lord. This morning, Lord, I just stand here before your throne. Testify your name, testify your goodness, Lord. Use you so that every one of us will be blessed. So putting our life in your mighty name, Jesus' most precious name we pray. Ekta time thakishe, moi la ghor osor te ekta church ase. Etu church te service kuri, "Praise the Lord, hallelujah," bishi koi thake na. Aru ekbar toh tai khan etu bishi koi pra bishi gussa hoise. Ekbar ki hoile, Martin nohole naki? Sorry, sorry. So, moi la neighbor te ekta church ekta ase, tate tai khan service la "Praise the Lord, hallelujah," bishi koi thake. Gussa bishi uthi thake. Theology pura pra asal kurise toh. Etu pra tai khan "Praise the Lord, hallelujah," bishi gussa uthi thake. Ekbar koa toh kune eni church te bi, ya, repeat kuri na, "Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah." Gussa bishi uthi thake. Hoile bi, yate ahi kena meaning tu janise. Etu toh, pastor khan pra olop deri nokoribi, kile nokoribo, kile nokoribo. Ketia hallelujah kori rukhi thake. Blessing share kuri ase. Kali ma'am pra moike testimony dibi ena koi ase. Hoile bi moi last time, last week nishina bi moi yate uthi na testimony dise. Aru moi olop hesitate kurise ma'am. Sorry for that. Isor ke maaf mangise moi kali yate. Isor para moike etu privilege di ase. Hoile bi moi kile tai ke testify, tai la goodness tu testify nokoribo na. Moi ekdam hesitate thakise. Aru Isor para moike samjhai dise na. You should have to stand. Testimony dibole. So, I was praying there aji morning. Ki dibo, repeat tu di thakibo mon nai. Kine hobo, moi kali rati bi moi kunuba important points ekta duita, moi la life para ekta duita chapter ulai na moi share koribo naki kona moi likhi na rakhi na thakise. Ena na aji morning bi moi yate pray kurina bohi ase. To ekdam pray kurina boha time te ekdam inspiration ekta ahise. Moi la ama la face dikhi moi ke yate bohi na ase. Eman tai la hi dikhai thake moi la ama la. Aji moi la ama ahi na, nai na ase hoile bi for sure tai YouTube te toh sai thake. Tai bi witness kuribo tai pra. Yate ahi na thakile aru etu bi bhal. Bishi pale najane hoile bi yate toh. So, before that, moi, I'm a theologian. Theology kurise. I did my theological studies from Seventh Bible College. 8 years kurise de. 8 years kurise. Moi 8 years kura time te, like, moi la ama, moi ketiaba ghor te vacation te, moi la ama, moi evening prayer te thake, tai hodai ekta word, ketia bi miss nokore de etu prayer toh tai. Use chair na, moi la bacha, etu toh nang khan opor, longran nije, achak nung awa awa ina mabai naksa. Moi soi kina awa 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 toh. Overall nije sobse dangor kam kuribo. Tai miss nokore de etu kotha toh. Asle ki etu ni de. Every time, every time. Etu la point huni huni, etu 8 saal etu huni ase moi. 8 saal huni huni, etu aji lagi, amoni lagi ase. Hoile bi na aji koi ase de, na camera para saise koile bi. Isor para apuna etu prayer tu dise de ama. Dise de. You can stop now. Rukhi jabi koise. Etu point te naturally hoi jabo. Manu karne pray kuribo nai. Moi karne etia stop kuribo koise. Apuna answer pray, prayer answer koise de, Isor para. 8 years koise. I mean, moi class 10 pass howa logo logo theology puribo na moi decision hoise. Hoi kena moi from diploma I started. Diploma 2 years hoise, 2 years course. And diploma time te toh somehow it was fine, good. Moi la academic life tu hoile bi, moi la studies tu hoile bi, moi la spiritual life tu bi, Isor para moi lead kuri ase. I knew the love of God na, etu la time te Isor la mon moi jani kena ase bi, moi BTh start kura time te, moi turning point ekta hoi nishina. Like, ki kobo, dunia la rasta te olop interest dia shuru hoise. And after that, I neglected everything. Like, scripture puribo bi, prayer puribo bi, na, Isor la morom toh moi chari na, ulta rasta te gai thakishe. Ekta time ase, ekta time hoina bishi bar ase, tin bar college para expel kuribole bi time ekta ase. Hoilebi by the grace of God, lecturers bishi morom kuri thakishe, open kuri dia nai. Things that I do, moi ki kuri thakishe, moi etu kuri thakishe. Isor morom para moi ke etu time te bi bachai kena rakhi dise. And after that, recently, this year moi M.Div. Before that, BTh toh hardly moi graduate hobole parise. Certificate moi laga thakishe college la. Marksheet moi laga thakishe. Ghor te jaise. Ghor te jai kena etu certificate toh moi sai ase. Etu sai ase. Degree toh pai loise. Moi la spiritual life toh kini ase. Etu bhabana kura toh ekdam mon bikhaise. Degree toh hath te thakishe. Hoilebi spiritual degree toh ase. Etu bishi bhabana bishi mon toh hoise. Enia nahobo. Moi ekbar aru rededicate kurina, aru bi moi puribo. Moi puribo koise na, ama baba na. M.Div continue kuribole aru ase. M.Div hobo ase, aru etu olop biya hoi jaise moi. Ena hoina graduation te this year ase, April te na, May te last week hoise. Etu din te bi certificate hath te jaise de, M.Div la marksheet hath te jaise de. Hoilebi sapna te na, moi la sapna te last day, last day of the college, sapna te Isor para gari ekta dise de. Gari ekta dise. Etu gari te tel nai. Isor para moi ke dise. Hoilebi moi eku importance nai de. Because moi lobole mon ja toh paise toh, degree toh, certificate toh moi la ase toh. Anywhere I can work now, etu certificate toh. Anywhere I can work. Hoilebi spiritual degree toh zero. Zero degree ase. 40 certificate tinta moi wall te rakhi kena ase. Etu wall te rakhi kena ase, 8 saal hoise. Praise the Lord, hallelujah bole sai hote. Olop lamba pray kuri ase lagi jai. Na, etu karne pray kuribole para nishina. Ena moi bi kuri naki. Etu karne praise hallelujah, praise the Lord, hallelujah kuribole para nishina. Bishi complain kuri ase, bishi proud hoi jaise na, bishi jana nishina. And after that, ghor te ase, ghor te ahina, issue bi pa nai, college, I mean, graduate, eku pa nai. Ghor te ase, ghor te ahina bi nothing, nothing, any points. Empty, empty shell, under te eku nai toh moi. Education, I mean, olop academic knowledge pa tu ase toh. Eku pa nai de. Moi la Bible etu ghor te dust pra bhorta kena enia kuribole sign bi dust la. Moi ahibole time te moi sai kena anishe etu Bible toh. 8 years chola la Bible toh table te thakishe toh. And then, ama pra, hat hoile bi enia koi thakibole moi na. My mom, she had helped me a lot. Tai jani na ase, moi la shortcomings toh. Tai bi ketiaba toh gussa uthi de, moi uthi kena. Like, ghor te moi bishi ghumai. Bishi ghumai thake. Moi la sleeping habit bishi bia ase. Morning te ghumabo, evening te uthibo. Ketiaba time hoi gya ase. Hey, missionary ba, sara. Missionary, uthibi. Bishi bia kam ase na. Theology answer kuri na amar pra missionary uthibi koi ase. Evening 2, 3 te. Na tai bi ketiaba tai ena acha lage, hoile bi he never lose confidence on me. She never lose confidence. Tai hodai moi karne pray kuri thakise. Aru ketiaba bi moi la bacha toh ekbar na ekbar toh Isor la kam kuribo de. Etu faith tai chara nai de. Aru ena na tai pra moi la weakness toh dikhise. Etu piche te tai pra moi ke ekta suggestion dise. Apuni bi ena bohi thakibole nohoi. Praise singer kuri bi jabi na. Praise singer kuri toh moi ekdum alsi lage toh. Sir de. Bidesh time te ekbar jaise de. Moi shunde praise singer de. At that time, etu hi moi enia fasting lobo karne ja thake de. Etu time te ekta time lagise, workshop te bishi antichrist khan bishi ulai thakise. Etu time te etu praise center te loi jai na heal kura la bishi huni na. Moi bi etu khan sabole jabo. Etu khan sabole jaise. Ja toh log kura nai. Ulta moi hi 3 din fasting hoi jabo bole hoise. Ena hoina praise center, amar ora ketia praise center la naam lobo. Sob din alsi lage. Etu la kotha nokoribi. Moi jani kena ase. I know. Whatever problems I have, Isor ke share kuri ase. Moi jani praise center nalage. Enia thakise. Hoile this time, amar ora through her friend, kala sa ke praise center ekbar bi, sabi na, olop din hoile bi, na. Ghor te bohi ase moi bi, aro ama ke bi eni olop khushi kuri dibo. Morom lagi na. Ama ase, olop khushi lagi na. Acha kona, mood tu eman bia thakise de moi. Aram de ama ke kowa kotha kora nai. Pack kurise, 3 din karne pack kurise. Shirt kala duita dhalise, half pant duita dhalise. Pack kuri na, aise. Aise de, ahi na, member 21 days baby. 21 days. Ekdum alsi lagi na thaka de, 3 din la expectation de, 21 days. Saise puri nai. Kote ghumai gole, yate ghumai. Kiman baje? 5 baje de uthe. Iman alsi na. Mane interest loss. Aina registration karne koi thakise. Brother Obed ke moi confession ekta ase de, aji hobo. Registration karne matise moi ke. Moi la naam, moi la number. Moi alsi lagise toh. Number likhile ki Aircel la number ekta dise. Purana time la Aircel number ekta dise. Aji campus cross. Hoile moi change kuri dise na. Airtel wala dikhi na ase moi toh. Change kuri dise. Moi small part yate alai toh. Time pass ama ke khushi pabole dibo ase. Ena na aise de, 2 din fasting loa khan toh under te bohi bi ase de. 2 din moi tate bohise de. Tate boha toh ghumabole ghuma de, boha de, 5 baje de uthise toh. Ene jai jai. Aram pra 2 din nisina ghumaise de moi tate. Hoile ketia ena, something was there. I knew my mom was praying there. Moi la ama toh ekdam pray kuri thakise. Ekta na, jula, aro pra tarangba hoina ekta, mane jula ekta na. Rati toh moi bi theology kurise, olop toh stage maintain kuribo lage. Acha kurise na. Yate boha shuru hoise. Slowly, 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 na. Isor pra started to, you know, touch me. Aste aste pra moi ekdom bacha ke bhat khila nishina, aste aste. I start, first aha time te na, yate counselor khan thaka na. Etu ki? Committee na ki? Aru especially yate Udi ma bohi na ase na. Etu ki? Confess kuri ase de, thawale kuri nai. Etu ki? Etu counseling kuri ase na? Aya. Ekdam shock hoise de. Tai ko, oh, ko nubuje. Eko buja nai de moi. 2, 3 days eko buja nai. Aru tai ko, ma'am. Prarthana kuro, prarthana kuro, prarthana kuro, aste prarthana kuro. Buja nai de, tetapi. Ena aste aste, Isor pra moi ke feed kura shuru hoise de. Isor pra moi ke feed kura shuru hoise de. Etia na, brother Mo pra kotha kura na. I Ek din to moi suku pani bi olaise de. Thank you so much, Mutima. Thank you so much. Suku pani olaise. Very simple message. Suku pani olaise de. Mota ase de hoile bi, kachu kurise de. Member bi ase. Kachu kurise de. Kana di kole control kurise. Hoile para nai. Olaise de. Slowly, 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 sab thik kurise. Ena, I turn back to his word. Bible khulibole shuru hoise moi. Bible khulile, sapa, line ekta bi nai. I started from the gospel, Matthew pra start kuri, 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 kuri. Almost over 21 days fasting time. Moi 21 days to khatam hoise. Almost khatam hoise. Moi New Testament. It started to speak to me na. Isor la morom tu ki ase, aro moi ke janai dise. Isor la kotha moi ke janai dise de. Ena na, aya. Bishi regret feel hoise de. 8 years, 8 years pura de, moi etu kile pa nai. 8 years pura de etu kile dikha nai. Ha? 8 years pura de etu pura kile kotha boli dia nai moi ke. Dust bi porta tala. Mati di rakhibole mon nai de etu to. Hallelujah. Mati di rakhibole mon nai. Ha? Ena na ek din puri thakise de. Ena na I started to read. I started to read. Sorry, not solo. Running my shit. Etu sandal lagali nohoi de. Sandal moi ke chul na pare. Moi la careless pare. Pani thanda laise to. Moi la careless pare ase. Ek din rati moi pratna kurna bhabise, Lord, moi kiman tak spiritual life te grow ase ho. Because I have tested, started, I have tested, tai ke test kuribole shuru hoise na moi bi. Moi bi spiritual life te kiman grow kuri ase ho. Certificate kiman dia, kiman pai ase ho. Ena kurina. To pratna te, Bible to olop chamra to jai na. Chamra to jai jai sapna te paise. Olop, ki kobo? Restless hoise to ma'am ke dise to. Ma'am pra, "Tui aro Bible to phati phati puribo lage," koise moi ke. So I started again. Purise. Puri, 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 puri. And after few days, I started asking God, "Lord, etia bi kini ase moi la spiritual life? Kini ase?" I started asking God. You know, sapna te na. Etia bi tui high school level te ase de. High school life te, "You are growing, my son, you are growing." High school la uniform lagai na dikhai ase moi ke. College la high school. Means I'm growing. Bishi bless paise de moi. Enka lagise moi atma te. Abi Isor pra aste aste pra moi ke uniform lagai dise de. And I praise God for that. And I praise my mom, who had never lost my uniform. Praise God for that. Ki hoise hoise. Bishi letera kam bi kuri dise moi. Moi theology pura. Bishi regret kari, etu mon na, etu thori na. Ama baba ke bi kobole napare de. Etu regret to. Sathi khan ke bi kobole napare. Kine nokoi to. Theology manu ase, secular khan ke share nokoi to. Etu regret to na, kineka thaka. Etu din, last week te moi testimony kunuba para bishi para huni na thaki, last time testimony. Apuni etu khan aro janibole mon jai le, ini yate thakibo, ahi na koi dise. Etia para koi dibo, aji to time nai, kotha ekta para share kuri ase. Etu regret, etu na, etu para bandi na thakise moi ke. But once I started to taste his love, ketia moi tai la morom para aro re-taste kuri ase, ketia moi tai la morom para aro, tai la morom para moi janibole dise, oh, moi to, Isor, yate abi moi nijor ahibole mon jai para aha nai. Apuni para tani kena ahise to. Tai para tani kena ahise de. 3 din lo, 3 din hi koibole ase de moi. 21 days, etia bonus round ahi ase moi to. Isor la morom bishi dangor ase. Aro yate tiny encouragement ekta dibole ase, yate ama khan bishi buhi na ase na. Ama hoile bi baba hoile bishi buhi na ase. Bacha khan karne continually pray kuribi de. Hey, bacha khan para kotha nohona nishina hoile bi pray kuribi de. Answer kure. Hey, living example. Ama para pray kuri de na. Takat para yate khana hoina ase. Continually pray kuribi de bacha khan karne. And if there is any theologians, any theologians, aro Ini bacha khan nai hoile bi etu la bacha khan, etu la chokra manu khan kunba ase? Thik ase. Olop jun ase. Hey, pray kuribi de. Bishi pray kuribi de. Bishi temptation ahe de. Theology pura de. Aya, hobi. Najani na, jani na hoise de. Bishi pray kuribi. College biya ase koa nohoi. College biya ase koa nohoi. Hoile bi na individually, tera personal relationship na loi so de. Temptation pai ni jani na loi jai. Aru enika etu hi nohoi. Fasting and prayer. Ete ena jani ase power of fasting and prayer. Like, college te fasting thakise koile toh, na, besibhag 8 to 12 loi, 7 to 12 loi, 6 tak tamatam khai de. Fasting lole. Tamatam khabo de. Sound system in charge thakise toh, corner last te kuri toh. Ena khumai thake. Besibhag lecturers khan uthai de. Pani mari. Enia lui thaka ase. Hoile yate ahina na, what is true fasting? Na, what is true prayer? Etu bujise de. Takat ase. Experience para ase. I'm just 26 years old. Height to saise koile to uncle bi mati kunuba para. Maybe I'm just 26 years old. Moi aru dunia dikha nai. Kotha bi dikha nai de. Hoile bi Isor la morom bujise de. Isor la morom bujise. Bishi dangor ase de Isor la morom to. Na, prarthana de dangor ase de. Bujise de. Na, fasting de takat ase, bujise. Na, baba ama khan, sati khan, bini khan, bhai khan, bhai khan. Encourage kuri ase. Isor ke personal relationship maintain kuri na. Fasting and prayer de focus kuri na. Na, because it is the only way that we can able to defeat those trials, those temptation. Sob para moi la testimony logote encourage kuri ase. Thank Praise the Lord. Hallelujah. Respected Principal, Director, counselors, aru Isor ke biswas kura kiman manu aji aishe, apni khan sob logote Isor la greetings ani di ase. I had no plan to share my testimony today because ene fasting loa khan ni, mane yate bohi kena loa khan ni kobole ase naki na, ene bhabana kura para. I thought of sharing my testimony in my church, ena bhabana kuri ase. Bibi, ene yate bi kuribo lage koina moi la mon te ahi ase, but I couldn't approach. Kile hoile moi bi every time ahi thaka manu nohoi yate. Like, time to time, if ene holidays khan, ki ki khan, chuti khan pa time te, ketiaba ahibo, etu ase na. Thakishe hoile bi, you know, like, this time, Isor para moi ke miracle kura toh, it's so different. Bishi alag, bishi dangor ekta miracle kurishe, aro moi Oyayin ke kali rati te hi, moi massage kurile tai la bhai logote jai na, wapas aha time te moi tai ke koishe, aro share kuribo lage, ena koishe karne. Moi bi eman khushi para acha koi kena, yate khara kuri na ase. I believe this is God's given privilege koina moi biswas kuri ase. Moi yate main moi prarthana kuribole aha tu 3 days fasting te ahishe. Etu tu hoile moi la spiritual mother para tai, "Apni 3 days fasting lobo lage de," ena koi dikhishe etu para. I was so weak, moi bishi komjor aro ekdom prarthana kuribole tu chari kena uthibole bi eman dukh ena thakishe. Ena kurina moi acha koishe aro moi yate ahibole decide koishe. Since my house is nearby, yate thaka karne moi ene ghor para up down kuribo koina decide kurina yate 3 days, 29, 28, 29, 30, ena, no, 29, 30 or date 1 koina moi date 1 touch kurina moi la fasting tu paishe. Ena kurina moi ahishe fasting tu. Moi ki para struggle hoishe moi etu kobo. Just ene moi beginning tu koise. Moi beginning of the day moi ene prarthana kuribole ahishe aro I did not pray for my healing actually. Moi healing karne prarthana kura nai, but I pray, like, it was a confession prayer. Moi karne healing tu aha nai hoile bi moi la, you know, as soon as I reach this prayer place, moi la mon tu search kuribole start hoishe. Whether I have a right relationship with God. Etu ahishe. Aro moi Isor la osor te kiman galti kurina ahi ase, etu tu moi bisaribole start hoishe. Moi la healing karne moi prarthana kura nai, to be very honest. Hoile bi moi eni confession kuri, moi la grandparents pra loi kena, moi la ama baba, moi la dada khan pra galti kura, moi pra galti kura. Etu moi la mon hi search kurile, moi la family la pap, moi la khandan la, moi la siblings la, moi la cousins khan la, ketia takhan la pap bisarishe, moi la pap bisarishe. You know, the Lord was working. Ena kuri thakishe, and the first day moi yate ahishe, Uyayan pra tai Isor la kotha koa time te tai testimony dishe, kidney la, kidney, no? God has given her a new kidney, nutun kidney dishe, nutun ena dishe na, organs dishe, ena la testimony ekta thakishe. And I was struggling with my kidney stone. 9 mm thakishe, aro tube te olai ase koina moi ultrasound loa time te paishe. 9 mm, it's a quite big, olop dangor to dangor ase. I was struggling since 2019 till 5th of October, just recently, na. Iman struggle hoina thakishe, aro kiman doctor la dawai khabo, iman moi to ultrasound bi loi, at the same time doctor la dawai bi khabo, aro dangor wala 4 mm thakishe, 7 te jai dishe, 7 pra aro 9 mm te jai dishe. I had no idea, I was just praying. Ene prarthana kuri thakishe, kuri thakishe, but this time moi bishi serious, serious pra moi college pra bimar hoina anishe, aro moi la vision bi loss hoi jaise. Normally bi vision iman bhal nai, hoile bi moi la vision tu totally ekdum loss hoi jai ase. And then I couldn't just walk even for 5 minutes. Ekdum tired hobo. Aro moi tu church te worship khan lead kuribo lage. Ifane ifane ketiaba ena jabo lage, ena howa time te tu moi la takat pra na pari kena ekdum mon dukh moi, aya Isor, moi kina kuribo, moi takat nai kena. Aro prarthana kuribo, Isor pra ene alag pra moi ke lead kurina thakishe. Ena kurina moi etu first day te aha time te kidney la tu testimony koa time te, I was assured na, God was giving me assurance that I am going to heal you koina. Isor pra moi ke assurance de. The next day, brother Tyrok, Hezekiah la na, brother, I think. Yeah, Hezekiah la kisa koishe. Tai pra Isor ke tai la life na thaka time te, tai turn kurina, tai prarthana kura tu Isor pra huna la, etu la koishe. And I was just praising God. Even at that time, I was just confessing. Moi la sins tu confess kuri thakishe. I did not pray for my life. I did not pray for anything. I was just confessing. Moi confess kuri thakishe. Confession period ekta thakishe, repentance la period ekta thakishe moi karne. And then he was just saying that, and I was just declaring over me, the Lord is going to give me a new life, another opportunity to live. Ena moi nijor pra hi moi ke declare kuri thakishe etu toh mon te. Ena moi receive kuri thakishe. Ena kurina that one day aro Uyayan pra hi aro bi morning te moikhan pray kura time te tai pra revelation ekta dishe. Wallet ekta dikhishe, tai la revelation te, and then tate poisa hali na dikhishe. That morning itself moi poisa receive kurishe. And I was like, aya, etu tu moi ke dia la de ase. I was just praising God inside the church. Not inside, I was just sitting outside. Bahar para moi, aya, Isor, etu tu moi ke dia la ase. On the spot, my parents, they were in need of money. 50,000 lagi thakishe. Achanak pra moi la own family para dishe. It was like, I did not share. Eku share kura nai, problem ase. Eku nai, morning te, before I come here, moi pray kurishe. Isor, moi la ama baba poisa para dukh ase. Just open the way for them. Ena pray kurishile. All of a sudden, moi la auntie para, tai la baba khan bi poisa para dukh pai thakibo. Lobi koi. Just 50,000. And then all of a sudden, I was like so shocked. Aya, Isor, apni to moi la kiman bi jane na. Nakoa time para Isor jane ase. Ena kurina moi la kidney la to moi prarthana kurishe the next day to piche de moi. And I was just, I feel like miracle, exactly miracle to hoi, moi bimar bhal hua, Isor para bachai de bishi experience ahi na ase. I'm sure many of us na experience kuri thakibo, family te hoile bi, individual te hoile bi. Hoile bi moi enika suku para dikhi kena just miraculously olai ja tu dikhi kena na, I was so shocked. Ekdum alag ekta thakishe. And then moi ena 5th October, just recently, 5th October morning 4 baji para moi bimar start hoise. Ekdum moi la gao tu lobo na pare, moi bikha para uthi kena moi prarthana kuri na pray kuri thaka time te Isor para moi ke aro, he gave me a word. Isor la kotha para moi ke comfort kuri ase. Isaiah chapter 41 verse 10 para moi ke koi dise na. Moi awo kotha para puri na huna para mon ase. Na titsubu kuchiyong ni na tanir. Tama taria tili kuchiyong ni na tsunrum lir. Moi toh ekdam tamat aru, like, confusion na, aya, hobo na nohobo, etu hobo na nohobo. Ena eman kina hobo, moi doctor lot jaise koile toh tahan laser mari dibo. Etu toh ekdum risky ase. Etu ekbar moi la kidney te mara toh miss pra lagise koile toh my kidney etu toh fail hobole ase. No way na. Ena kurina aro puri puri na ja time te kuchi ong na tsumram ne ni na ta shi ta tsisi. Ao, ni na yar tsi, ao, ni na ke tumi shiba tuka ta chichi agi, achung ke tsi, ena na, Isor la kotha pra moi ke koi de bishi. And then I was like, Isor pra moi ke takat, moi bhoi na kuro, moi bhoi na kuro, because God did not give us a spirit of fear, koina moi jani na thakishe. Bhoi laga atma to Isor pra dia nai, 2 Timothy chapter 1 verse 7 te. Etui moi claim kurina, moi pray kurina, pani tu thama tham, thama tham, guru pra bi bia wala. Pani tu ene khai ase, khai ase, ulti bi lagi ase, pani khai na bi ulti lagi jai de. I don't know whether you have experience or not. Khabi koi ase mola aunty, thama tham kha, kiman khabo moi. Aya ulti ulai ase, kina kuribo, ene khabi koi ase. Acha, olop rest kurina. The whole day I kept drinking water. Khai ase, khai ase, khai ase. Hot water bag cholai ase na. 5 evening de, 5 PM. Washroom de ekbar jaise, jai na moi pee kura time de. It was God's work, etu karne moi koa ase. Like, actually, bisap to bishi ulabo lage, hoile moi bisap to iman chutu ekta ulai nai, pathor te thak marise. Coma te kurise moi. I'm just sharing everything, okay? Please don't get me wrong. Etu happen howa karne koa ase. Gira nai, coma bitor te gusa nai, etu pathor to thak mari nai, eni rukhi jaise. And I was like, ekdom hoitu na tate shiver bi hoise, miracle to alag ase koina na. And I just took out the tissue and the tissue pra moi olaise, moi tholaise. And moi la bathroom pra moi pray kura start hoise. Ekdom thuri na moi pray kuri na olai na moi la tanse, moi la dangor baba ke matise na, aru na, ahibi to room te ahibi to moi dekhabo. Olai jaise moi la gao la to, bia to olai jaise koina moi eman khushi, Isor ke moi thanks di thakise. See, our God is a living God, miraculous God. Today, many of our friends, many of you, fasting loi ase pare. Ketiaba to moikhan, no, we tend to ask only healing, healing hi mangi thake, but we forget na to search our heart. Ketiaba to moikhan la mon bi sabo lage de. That's what I learned. Moi la mon kete bisarise, moi kiman confess kurise, the Lord was working. The Lord was working at me. Isor pra kam kurise. Ena kuri na, this time moi itu jaise, ena aru moi la gao pra ekdom halka, alag halka, ena hoi jaise. Moi Isor ke thanks dise, aru moi aji toh hoile Thanksgiving prayer ahibo ena, moi la mon te thakise. To kali rati aru moi taila bhai logote massage kuribole ja time te tent khan dali thakisile, moi la mon te party ase na ki kali toh ena bhabna kurina moi hudisile, revival ase koa pra, oh, koina moi khushi moi. Yate Thanksgiving ahibo. Oh, this is the will of God. Isor la icha ase moi karne yate aha toile, koina moi. Etu moi la mon te khushi pra moi yate ahi kena. Aji apni khan logote Isor pra kam kura toile moi share kuri ase. I want to urge all of us na. Bimar bi bukhi na, kiman bi bukhi na mon chutu na lage. Psalms 27:28, Isor pra moi ke etu fasting period te bi di kena thakise. Tasitam, tasitam, Isor logote rukhibi, aru mon chutu na kure, mon dangor kurina Isor laga time te rukhibi koi ase. It may take time, time tu lobo, kile na lobo. Ki jane, bhal bi hobole la time bi thake, kunba tu time lobole lage. Ketiaba moikhan Isor laga time najana lage, we so much like hurry and we now take wrong step, wrong step loi jai. Aru etu time te aru trouble bishi ahi jai. I have experienced this. Within this period, moi ekdam confused pra dusra manu logot bi jaise. Aru poisa eman jaise, aru moi etu poisa tu mon bikha nohoile bi etu manu logot te dia tai dawai banai na dise. Moi tai ke etu poisa dia time te moi la mon te, aya, Isor pra toh etu poisa naloi na moi ke heal kuribole thakise toh. I was not, poisa dia tu mon bikhai ba nohoi de. Poisa toh moi kam kurle toh, why not we will get, no? Eku nohoi. Etu dia karne mon dukh howa nohoi, Isor pra toh free of cost pra moi ke bhal kuri dibole thakise toh, koina moi la pain tu etu thakise, ena ahi kena moi ghor te aunty logot bi share. Tahan se moi toh, moi poisa dia la mon dukh nohoi, tai la dawai khabo nakhabole la nohoile bi, moi laga etu poisa dia time te moi logot te, aya, Isor pra toh etu poisa toh naloi na bhal kuri dibole thakise toh koa la mon ahise. Koina moi Isor ke repent kurise aro. Moi repent kurise. Aya, Isor maaf kuri dibi koina. Ena na, I was just confessing repentance la time thaki na. Isor pra moi ke this time miracle kurise de koina. Apni khan logot etu share kuri ase. And then I continuously moi urge kuri ase. Just don't lose your hope. Faith, prarthana, biswas para prarthana kura aru Isor laga kotha pura toh, it's not in vain, in vain nohoi. And I, like, continuously, I keep on declaring the word of God over me. I want others na. Moi ketia Isor laga kotha pure, I declare for people. I declare for myself. And I keep doing that. I want all of you to try that na. Aru you will know and you will test na. Eni Isor laga ekta taste tu jani jabo. Etu karne Isor ke bishi thanks di ase. Isor para moi ke miracle kura karne aru prarthana kurna oya khan para aru bishi counselors khan para moi ke madad kuri ase. Many of my friends, many prayer warriors, they have always supported me in prayer. Prayer te bishi madad kuri thakishe moi karne personally. Sob ke bi thanks di ase aru Isor ke thanks di na aru etu moi la testimony tu yate khatam kuri ase. Thank you so much. Isor laga wachan te koishe, "You are my witness." Aman etu dunia te thaka time te Isor laga witness hobo karne aman laga jiban te Isor para miracle kura, Isor para bless kuri dia, etu witness kuribo karne aman ke rakhishe. Etu para aji brother Tia aro sister Anung, tai jun para Isor para miracle kura, Isor para bless kuri dia, Isor laga morom jana laga, etu blessing laga receive kura laga tahan para share kurishe. Apni duijun ke bi bishi thank you. May God bless you. Aman etia program aro special number group ekta gana gabole hudi kena ase. Angap aro tahan laga group ahi kena thakile etia time dibo. Time manga nisna time dibo para nai, bishi khushi paise. Age te toh VIP gana para Isor na puja kuri dise, etia toh local gana para Isor na puja kuribo, etu para moi sob etu gana para blessing pabo nimite pratna kurina huni thaki etu na etu koi di ase. Ami khan sob ekbar chuku bon kuribo. Chuku bon kuri kena. Etia ami khan olop samai bachi kena thaka time te, atma te, mangso te, Isor laga blessing pa laga time ekta. Mangso te bimar thaka laga time bi healing pa laga time ekta. Atma te bi bimar thaka manu khan, atma te bi healing pa laga time. Apuni laga mon dukh dhuri kena bohi kena thaka laga manu khan, etia last hour, shanti pa laga time ekta hobole dibo etia. Apuni manu ke kobole napari kena loi kena aha kam dangor, problem dangor dhuri kena thakibo pare. Etu Isor laga naam te, etu kam sob toh philai dia laga time ekta hobole dibo ami. Hallelujah, thank you, Jesus. Ami khan sob manu ke logote ekta prarthana kuribo. Etia last olop homoi thaka time te, Isor logot takut ekta mangibo. Ami khan laga mangso laga gyan bukti para ami khan Isor laga mehima punchibole naparibo. Etu karne Isor logot taku dikta mangi kena, Isor laga pobitro atma ami khan laga majo te mati kena, ami khan yate boha time te aji lagibo dia laga atma mon te apuni khumabole di ase. Apuni laga aji lagibole di ase. Ketia khotom hobo enika bhabana kuri dia laga atma disturbance ki ase. Bahar laga bhabana kuri dia. Apuni laga mon sob tu Satan para bahar para loi kena ja toh. In the name of Jesus, Isor laga naam te Satan ke khedai kena, Isor logot taku dikta, pobitro atma taku dikta mangi kena, ama sob ekbar hath uthai kena, Isor logot taku dikta mangi kena, Satan ke khedai kena, ama sob etu logot prarthana kuribo dei. Hallelujah, hallelujah, Baba Isor apuni ke dhanyabad di ase. Oh, Baba Isor apuni ke dhanyabad di ase. Isor apuni ke dhanyabad di ase. Oh, Isor apuni ama ke bless kuri di. Aji ami khan yate kiman jon ahi kena ase. In the name of Jesus, Satan ke ami khan sob khilai di ase. Baba, apuni mon dia laga atma dia, aji lagibo dia laga atma dia, bahar bhabana kuri dia laga atma dia. Oh, Isor laga naam te. Ami khan Isor laga naam te jiti ase. Isor laga naam te ami khan etu sob khilai di ase. Oh, Isor apuni laga pobitro atma ahi kena, ami khan ke jua laga te bi taku dikta dibi. Atma te bi taku dikta dibi. Nafsi te bi taku dikta dibi. Oh, Isor apuni laga pobitro atma. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Isor apuni ke dhanyabad di ase. Etia olop homoi bachi kena thaka time te, Isor apuni laga pobitro atma ahi kena ami khan sob opor te choi kena, ami khan yate aha toh aji Isor apuni laga naam te ashirbad pai kena ja laga samay ekta hobole dibi de koina, Satan laga disturbance sob Isor laga naam te bhangi di ase. Isor apuni laga pobitro atma para ami khan sob ke choi kena, ami khan sob opor te ashirbad dibi de koina, etia para loi kena kiman samay bachi kena ase, sob toh apuni laga hath te chari di kena, Baba Jisu Kristo laga naam te prarthana kuri di ase. Amen. Amen. Ami khan laga local churches aru prayer home laga fasting toh olop alag ase. Ami khan local churches te toh ami khan olop time ekta thaki kena ami khan loi. Aru ami khan prayer home te toh yate khushi khushi ase. Kun ki ahibo, kun ahibo, etu ami tu special member last te kura manu khan tu etu ami biswas bi kura nai de, etu khan gana kuribo koina na. Program te tu thaka nai tu etu. Hoile bi kot paise ahi jaise de etu. Na, takan aha karne biya bhal lagwa nohoile bi enika na, achanak achanak eni mushroom ula nishina eni ulai thakibo. Etu karne ami khan prayer home laga fasting lua, ami khan revival lua toh 8 baji para loi kena 12 baji tak fasting laga time te he ami khan etu time tu tadi kena loi jai. Etu karne kunuba first time ahi kena thakile mane, etu khan tu khali hallelujah gana kuribo, bohibo, gana kuribo, koi enika apuni khan bhabana kuri thakile mane, apuni tadi clear kuri de, ami khan fasting laga hisab te he 8 baji para 12 baji tak tu ami khan tadi kena jai ase. Etu karne ami khan local churches aru ami khan etu prayer home laga khan tu etu system tu olop alag ase, hoile bi Isor tu ektai ase. Hallelujah. Etu karne apuni khan mon tu olop alag kurina nabuhibi, etu bi apuni ke janai di ase. Ami khan etia adha ghanta nishina time bachi kena ase. Etu la adha ghanta laga time te ami khan sob atma te tiyar kuri kena ami khan Isor laga hath para ami khan sob ashirwad, akhirwad pai kena jabo karne ami khan sob prarthana kurina thakibo. Ami khan etia present, etia prithibi, etia ami khan thaka toh, ami khan laga jivan te ki hobo, ami khan para kobole napara laga samay ekta te ami khan thaki ase. Ami khan laga jivan te etia mon bikha, mon dukh kuri kena, ami khan laga jivan te shanti nai. Apuni aru ami laga jivan te kali ki hobo? Etu church khutum hoi kena, fasting hoi kena, jai kena, ami laga jivan te ki log pabo? Ami khan para kobole napara, ami khan laga jivan ekta tension time ekta te thaki ase. Etia ami khan laga sob manu laga opor te ami khan laga bhabana ekta ase, etu ki ase bole toh zero ase. Zero matlab tu ami ki kobole mon ase, ami khan laga jiban kiman jon ase prithibi te, itya sob manu ekta doubt ekta te bohi kena ase. Apuni aru ami laga jiban te ki hobo, etu laga kobole napara laga ekta ami khan laga jiban te mon dukh hoi kena khushi pabole mon thakile bi khushi napa laga time ekta ase. Poila ami khan laga gathering, ghor manu khan jama kuri kena, khandan khan jama kuri kena, bosti khan jama kuri kena, church khan program alag alag banai kena, atma te bi, mangso te bi, ami khan bishi khushi pai kena ase. Ami khan laga mon te eku bi doubt nai. Ami khan laga jiban te eku bi mon bika thaka nai. Ami khan laga jiban te eku bi bhoi laga thaka nai. Hoile bi ami khan laga jiban itya saile mane duijon manu log kuribole bi bhoi laga laga samay ekta ase. Ekta manu dikhile ekta manu para bhoi laga. Ami bi moi laga mon te bikai kena tai ke sai ase, tai bi moi ke bhoi lagi kena sai laga samay ekta. Ajikali ami khan laga jiban te ekta ghor para ekta ghor te jabo karone bi poila tu nokoi kena eni achanak jai kena aise de koina dorwaja te ami khan knock kuri thakise. Hoile bi itya laga samay tu ami khan para appointment, nijor laga khandan manu khan hoile bi, nijor bhoni bhai khan laga hoile bi ami khan phone kuri kena apuni khan ghor te kun bi bimar thaka na koile tu ami khan bi sob bhale ase, ekbar ahibo ni? Na, kotha tu etu ase tu na? Apuni khan bi bimar thaka nai koile tu ami khan bi sob thik ase, ekbar ahibo paribo. Nijor laga ghor manu khan karone bi ami khan phone kuri kena huti kena jai laga samay. Ami khan laga church te bi hobi, ami khan laga town te bi hobi, ami khan itya mask hali kena, kun kun para halibole mon ase, etu mask khan hali kena ami khan itya tu kotha ki koi ase, etu bi nabuja laga time ekta ase na. Au manu, au manu, au manu aru au manu log paisile, mask hali kena ase, na, nabuji to, China manu khan para kotha koa nishina na, ekjon para nijor au manu he ase, hoile bi ekta para mask lagai kena ase, to mane ki kotha koi ase, nabuji to mane, ha, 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 khali ha, ha, khali koi jai laga. Hey, mask hali kena na, papa para nijor laga chokra thak nichena bi ase to. Market te na, market te eneka bi hua ase to. Papa bi mask lagai kena ahise, bacha bi mask lagai kena ahise. Eneka bacha te eneka berai te tuk log paise. To tai laga bacha para, "Papa," koisile, "Ha, nasi cheria." Apuni laga bacha ase ko ase to na. Tai laga bacha para mask lagai na, "Papa, koi ase, oh, oh, wa, wa, wa," na. Mask para muk ite te chin ami khan manu khan nijor laga bacha bi nichena laga time ekta. Ami khan laga jiban te mon khushi nathaka laga samay ekta ase. Abu ani aru ami para jabole mon thaka bi ite to jabole napara laga samay ekta. Khabole mon thakile bi khabole napara laga samay ekta. Apuni aru ami para ekta mon khushi pai kena, apuni aru ami birabole mon thakile bi birabole napara laga samay ekta. Church te jabole mon thakile bi church te bi jabole napara laga samay ekta. Apuni aru ami laga jiban te itya mon te eku bi nahai. Kinika hobo na? Ami khan laga sob manu laga mon te itya suspense te ase itya. Ami khan itya bi aha saal bi kinika hobo na, etu laga te ase. Kun para bi aha saal tu poila nishina hoi jabo de, eneka kun para bi kobole napare. Itya tak apni khan sob suspense di dia na, itya kinika hobo, etu laga mon bikha laga aru confuse. Ami khan sob confuse ase. Na, kunuba khan parents khan tu, moi khan bacha khan bi tu, master khan bi, itya tu aha saal karne admission lobi koi ase, lobo na nolobo, eneka matha te dhuri kena, eneka kusili kuri kena koa laga time ase to na itya. Admission tu lobo na nolobo, nolole bi hoi jabo na ki, khali aha saal bi etu nishina hoi jabo bola na. Ami khan laga bhabana tu beshi eneka laga time ekta, samay ekta ani kena ami khan confuse kuri kena koa laga time ekta ase. Eneka laga time ekta te, apuni aru ami laga jiban te, there is only one way. Ekta khali ekta rasta ase. Apuni aru ami karone answer pabo karone, solution pabo karone, apuni aru ami laga jiban tu bachai kena rakhibo karone, apuni aru ami laga jiban tu mon shanti nathaka tu shanti pabo karone, apuni aru ami laga jiban te kinika hobo na koina bhabana kuri na thaka answer pabo karone, ekta khali etu ekta rasta ase, etu Isor he ase. Hallelujah. Apuni laga, ami laga kun biswas kuri ase, etu Isor he thai rasta ase. Without God, without Jesus, we cannot do anything. Isor nohoile mane apuni aru ami pra eku bi kuribole napara laga samai ekta ahi jaise. Apuni aru ami pra takut pra, apuni aru ami laga bhabana pra ita tu eku bi kuribole napara laga samai ekta de Isor thakile hi apuni aru ami laga jiban tu security ase kobole mon ase. Without God, we cannot do anything. Dei, "I am the way." John chapter 14 verse 6, Isor laga kotha di koa di ase. "I am the way." So manu pra kobi to, "I am the way. I am the way. I am the way." Isor pra koa tu Isor itu ase. Isor tu hi rasta ase. Apuni aru ami laga jiban ita pandemic time di, enika laga situation ekta di, ami khan laga jiban tu mon bhangi kena rasta jabole bole napari kena thaka time di, apuni laga ghor di bohi kena ghuma bole napari kena thaka laga samai ekta di, Isor tu hi tai hi rasta ase. Isor nohoile mane apuni aru ami laga jiban di rasta dusra eku bi nai, enika koi ase. Aji yate kiman jon ahi kena ase, enika laga situation ekta apuni aru ami laga jiban di log pai kena thaka time di, ahibi, apuni aru ami laga jiban di mon bhangi kena, mon harai kena, kinika hobo na, etu laga bhabana tu nohoi. Hoile bi ami khan laga biswasi manu khan karone tu ekta upai ase, etu Isor ase. Isor pra hi apuni aru ami laga jiban tu rasta khuli dibo paribo, enika koi kena ase. Dei, Ephesians chapter 5 verse 15 aru 16 pali kita ami khan sai kena jabo. The days are evil. Itu samai tu ekdum bia, Saitan laga time ekta jai ase. Ami khan laga jiban di shanti ekta nathaki kena ja time di. Itu prithibi la bia wala jai time di. Kun khan pra Isor ke biswas kuri kena kun pra Isor logot thake, itu khan laga jiban tu Isor pra rasta khuli dibo, because Jesus is the only way. Isor tu hi tai rasta ase. Ami khan yate kiman jon ahi kena ase, apuni laga mon di, apuni beshi dukh pai kena, mon bikai kena, apuni kinika hobo na, ami kinika jabo na, ami kinika hoi na, kinika jabo, enika bhabana bishi thaka kiman jon yate ahi kena ase. Isor tu hi rasta ase, Isor ke bisaribi, Isor laga usor te thaka laga jiban ekta hobole dibi. Isor laga bochan di koa di tu ase tu na, Matthew chapter 7 verse 24 di koa di na, the wise and the foolish builders. Dimag thaka aru na dimag nathaka manu pra ghor bona nishina. Kun khan pra Isor logot dhuri kena, kun laga jiban, kun laga family, Isor ke jani kena, Isor tu apuni laga ghor te foundation hobole di kena, kun pra Isor laga icha di, Isor ke biswas kuri kena kun khan thakibo, itu khan laga jiban tu dimag thaka manu pra ghor bona nishina, pani hawa ahile bi, nana kisam dukh ahile bi ghor nikila nishina, apuni aru ami laga ghor tu nikilibo. Enika Isor laga kotha pra koi kena ase. Apuni aru ami laga jiban tu Isor logot dia laga family ekta hobo ahibi, enika etu laga samai te. Apuni aru ami laga jiban etu laga samai te Isor laga morom bishi puja laga time ekta hobole dibo ahibi. Enika laga time ekta te Isor laga monjur ki ase, apuni aru ami pra jana laga samai ekta hobole dibo ahibi. Apuni aru ami laga jiban tu, apuni aru ami laga poriyal tu Isor pra bonia laga ekta jiban ekta hobole dibi. Yate koi kena ase, Psalms 127:1 te enika koi kena ase, "Unless the Lord build a house, the builder labor in vain." Isor pra ghor tu bona nai koile mane ghor bona manu khan tu eku bi labh nai, durkan etu eku bi labh nai, enika koi kena ase. Apuni aru ami laga jiban te etia laga samai te Isor tu hi apuni laga ghor te Isor tu malik hoa dia laga time ekta hobole dibi. Ami khan manu bishi pra bhabana kure, apuni mask lagabo lage, thik ase lagabi, ami vaccine maribo lage ase, thik ase maribi. Apuni aru ami pra itu ami itu gathering te jabole nalage, ami enika tu nakhabo lage, moi tu tate najabo lage, ami khan manu bishi pra bishi mangso di hushar kure. Hoile bi, without God, we are nothing. Isor nathaki kena apuni aru ami pra care kura di tate eku bi protection ekta nai. Hoile bi kun laga jiban te, kun laga family te, Isor thaki kena, Isor ke apuni laga ghor tu, apuni laga jiban tu bonabole di kena, kun laga jiban thakibo, apuni laga jiban tu Nana kisam bimar dukh ahile bi, apuni laga ghor te chu, mon dukh, bimar, aru apuni para na bhabana nukura laga bishi ahile bi, Isor logot kun dhuri kena, Isor laga ichha te thaki, etu khan laga jiban tu ketia bi hilibole nidibo, enika koi kena ase. Ami khan ketia Bible te sabo, Noah laga jiban sabi, Noah laga family sabi, Noah tu tai para, tai nijor para, tai laga family, tai laga jiban thaka ami khan para napabo. Ketia ami khan Bible te sabo, Noah ketia Isor para Noah ke koise, Noah, ami para prithibi tu khotom kuri dibo. Etu karne apuni nao bonabi. Ketia Isor para Noah lo koise, Noah para Isor para ki koise, etu kotha manise. Noah para jane, Isor para ki koi ase, ami etu manise koile, ami laga ghor, moi laga family etu bachabo. Ami ketia Isor para ki instruction dia ase, ketia moi etu manibo, Isor para moi laga family etu bachai kena rakhibo, Noah para jani kena ase. Ketia Noah ke Isor para koise, nao bonabi, aru apuni lamba te eman dangor lamba bonabi, ucha te eman dangor bonabi, khirki enika bonabi, window enika bonabi, eman apuni floor tu enika bonabi. Ketia Isor para Noah ke instruction sob dise. Noah para Isor para ki koise etu sob manise. Noah para ekta bi Isor, etu tu olop nupuncha nisna ase, etu tu olop extra halibo ni, enika Noah para koa nai. Etu tu olop lamba howa nisna ase, etu tu adha feet katibo ni, Noah para enika koa nai. Hoile bi Isor para jani, Isor para ki koise, prithibi sob khotom kuri dibo koa tu Noah laga mon te jaise, aru Noah para janise, Isor para bachai kena rakhibo. Isor para koa nisna ketia Noah para nao banabole shuru kurise. Nothing, even a single tu chutu ekta bi nupuncha bana nai. Isor para ki koise, Noah para Isor para koa mani kena nao banaise. Ketia banaise, khotom hoise, Isor para Noah ki koise, janwar khan sob tu bhitor te hali libi. Noah para is very obedient. Isor logot tai bishi kotha mana manu ase. Isor para janwar tu sob halibi karne Noah para Isor para ki koise, nao bhitor te janwar sob tu hali dise. Isor para koise, jai kena apuni khan sob bhitor te jabi. Ketia tai khan sob bhitor te jaise, Noah para etu nao laga dorwaja tu bon kura nai. Hoile bi Bible te koi kena ase, Isor para etu nao laga dorwaja tu bon kuri dise. Hallelujah. Ketia Isor para tai khan laga etu nao tu bon kuri dise. Ketia pani ahise, 40 days and 40 nights, ketia pani ahibole shuru kurise. Ketia prithibi te thaka sob tu khotom kurise. Noah aru tai laga family aru janwar khan ekta bi eki bi hobole dia nai. Hallelujah. Prithibi te thaka manu khan sob murise. Janwar khan sob murise. Ghas khan sob khotom kurise. Ghor bal khan sob khotom kurise. Sona chandi sob dhon kiman ase sob khotom kuri dise. Ayako, ayako, bishi lok bachile bi Noah aru tai laga family aru janwar khan to sob bachai kena rakhise. Aji apuni aru ami laga jiban te bi etu ase. Enika laga samay ekta te apuni aru ami thaka time te, hey, puisa te apuni aru ami laga mon dangor nokuribi. Chane kemyung asem maru chakar. Aji apuni aru ami laga din ase. Kali tu ahibo na naibo apuni aru ami para najani to. Aji apuni laga jiban te toka puisa para nohoi. Ale rong sene chanala mali zakchet. Toka paisa para ami khan laga jiban tu khini kena rakhibo napara. Apuni aru ami laga life te ekta security ekta lagi ase. Apuni aru ami laga life te ekta safety bachai kena rakhibole ekta time ekta ahi ase. Aru etu bachai kena apuni aru ami laga jiban thakibo karne Isor tu hi rasta ase. Isor para kinika Noah laga family ke bachai kena rakhise. Apuni aru ami para bi Isor para koa mani kena, Isor laga kotha ekta bi nisari kena, Isor laga morom jani kena, Isor para kot jabi koi ase, kot te thakibi koi ase, ki khabi koi ase, kot jaga te bohibi koi ase, kot jaga te ghumabi koi ase, Isor laga monjur to apuni jani kena, ami para jani kena, Isor tu age hobole di kena, apuni aru ami laga jiban tu thakise koile mane, Isor pra Noah laga poriyal sob bachai kena rakhi dia nisna, aji etia laga time te Isor pra apuni aru ami laga jiban bi bachai kena rakhi dibo. Hallelujah. Isor tu he ami khan laga karne asha etai ase. Isor tu he tai pra apuni aru ami laga jiban te bachai kena rakhibo karne tu etu he ase. Manu khan bishi jon enika ase tu na. Genesis chapter 11, verse 1 following ami khan kita thaki kena jabo. Ami khan manu khan bishi jon enika kura ase. Isor logot biswas kuribole narakhi kena, nijor laga takot te biswas kura manu khan bishi ase. Genesis chapter 11, verse 1 following te ami khan kita sai na jabo. Tate ekta kahani kya koi kena ase. The Tower of Babel. Pathor pra ghor ekta bona laga ami khan kahani ekta dikhi kena pabo. Etu laga ghor bona tu poila ekta tate kahani koa tu enika ase. Ketia manu khan jama kurise aru ekta bhasha te thakise aru tai khan pra kotha kurise aru tai khan pra monjur hoise, ami khan pra ekta tower, ekta lamba ekta banabo. Aru etu ami khan pra etu banai kena, etu bana piche te manu khan, ami khan manu khan kiman jon alag alag te jaga te jai kena ase, tai khan pra bi sob manu pra dikhibo karone aru ami khan laga naam tu ucha kuribo karone ami khan pra ahibi, etu tower lamba tu banabo, enika tai khan pra kotha kurise. Etu laga time te bhasha tu ekta, language tu ekta he thakise. Tai khan pra kitia banabole shuru kurise. Bona time te bishi sundur pra, bishi takot pra, mon mili kena banabole start kurise. Hoile bi ketia tai khan etu banaise, etia tai khan laga bhabana tu etu ase. Tai khan laga nijor laga naam loi kena, nijor laga naam dangor hobo karne bhabana te ketia banabole shuru kurise. Isor ketia ahi kena tai khan bona tu saise. Isor pra sai kena tai laga mon te bi bhabana ahise. Ami etu manu khan bona tu ami pra rukhai dia nai koile tu etu rukhabole naparibo. Etu karne ami pra rukhai dibo koina Isor pra etu Tower of Babel bona manu khan kiman jon ase, etu laga manu laga opor te bhasha tu alag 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 banai dise. Ketia bhasha tu alag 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 banai dise, etu time te tai khan laga majo te kotha tu nimila hoi jaise. Kunuba pra etu anibi koile tu etu he ane, etu anibi koile tu etu wala ane. Tai khan pra bona tu etia tu tai khan bhabana nishina tu banabole napare kena, the Tower of Babel. Tai khan pra ekdum akas te punchi kena, manu sob pra dikhi kena, tai khan laga naam lobo banabo la bhabana kurina bona laga khotom kuribo para nai. Isor nathaki kena, Isor laga icha najani kena, Isor laga ki tai laga ki icha ase etu najani kena, apuni aru ami laga jiban te ami khan pra bona te ami khan ketia bi success nakuribo. Ketia bi ami khan laga jiban te ami khan laga bhabana te etu punchibo naparibo. Hoile bi kun khan pra Isor ke punchi kena, Isor laga icha ki ase etu jani kena, kun laga jiban, kun laga family thakibo, etu khan laga jiban opor te Isor pra apuni aru ami ke modot nokuri kena nathakibo. Ye, Romans chapter 8, verse 31 te koi kena ase. Jodi Isor tu apuni aru ami logot thakise koile kun pra ki kobo paribo? Hallelujah. Isor tu apuni aru ami logot thakise koile tu ki laga bimar pra apuni ami ke chubo paribo? Isor tu apuni aru ami logot thakise koile tu ki laga problems pra apuni ami ke chubo paribo? Isor tu apuni aru ami logot thakise koile tu ki pra apuni aru ami ke thani kena loi kena jabo paribo? Isor tu apuni aru ami logot thakise koile tu kun pra ahi kena apuni aru ami ke ki kuribo paribo? If God is with us, Isor tu apuni aru ami logot thakise koile tu apuni aru ami ekhi bi bhoi nai. Ami khan kile bhoi lagi ase? Kile bhoi lagi ase? Moribole bhoi lagi ase? Kile corona bhoi lagi ase? Kile accident kuribole bhoi lagi ase? Kile bimar bhoi lagi ase? Isor tu apuni aru ami logot nathaka karone bhoi lagi ase to. Apuni aru ami laga jiban te Isor tu thakise koile tu apuni aru ami pra bhoi nalagibo. Morile bi Isor karone, jia thakile bi Isor karone. If God is with us, Isor tu apuni aru ami logot thakise koile tu apuni aru ami pra bhoi lagibole ekhi bi nai. Ami khan last year pra ami khan etu bimar ahi kena ami khan chuli kena ahi ase. Mizpah Prayer Home ek din bi bon kura nai to. Praise the Lord. Misbah Prayer Home ekbar bi phone kura nai. Etu bimar aha din pra aji tak ekbar bi phone kura nai toh. Manu khan bishi jun pra koise, phone kuribi, dikdari ulabo de, gundugol ulabo de, etu hobo de, etu hobo de, bishi koise. Hoile bi tai ekjun pra loi kena prarthana kuri na, Isor ase toh, nulabo toh, nalagibo toh, namoribo toh, koina start kura, aji tak bimar ekjun bi laga sa nai. Hallelujah. Ekjun bi mora nai. Khosole ekta toh hospital te serious pra alise kura na, enika bimar ekjun bi nai toh. Isor toh apuni aru ami logot thakise koile toh, apuni laga osor te bimar toh ahibole bi bhoi lagibo. Aru Isor toh apuni logot thakise koile toh na, Saitan toh apuni laga osor te ahibole bi bhoi lagibo toh. Isor toh apuni logot thakise koile toh na, apuni aru ami pra bhoi lagibole kibi nai. Bhoi nalagibo, matlab, jhagara kurina birabi koa la kotha koa nohoi de. Apuni aru ami laga jiban te Isor toh ketia apuni laga jiban, moi laga jiban te thakibo, apuni aru ami laga jiban toh hodai din shanti aru khushi te thaka laga jiban hobo. Etu karne aji yate kiman jon ahi kena ase, ahibi. Aji enika laga samay ekta te ami khan nijor laga khushi ekta khotom bi jabole napara laga samay ekta ami khan thaka time te, oh, Isor ke napahoribi. Isor toh apuni laga ghor te mati lobi. Isor toh apuni laga ghor te rakhi dibi. Isor toh, Isor logot apuni aru ami laga jiban toh eki logot bera laga jiban ekta hobo dibi. Ketia Isor toh apuni laga jiban te ahi kena, Isor toh ketia apuni laga family te malik hobole di kena, ketia apuni laga family jabo, ki pra bi apuni aru ami laga jiban te chubo naparibo. Isor pra apuni aru ami laga jiban te, Isor laga ashirwad ami laga jiban te hodai di thakibo. Ami khan sob manu ke logot ekbar chuko bom kuribo. Aji kiman jon ahi kena ase? Dusra rasta nai de. Dusra rasta nai. Ami khan pulabole jaga nathaka hoi jaise. Etia toh ulabole, ulai kena jabole laga rasta sob bon hoi jaise. Aste, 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 ki jane, ami khan laga jiban tu khali ghor te khotom hua laga samay bi ekta ahibo nishina hoi ase. Hoile bi kun pra Isor logot dhori kena thake, kun pra Isor logot biswas kore, kun pra Isor pra apuni laga jiban, apuni laga family tu banabole de, etu khan laga family opor te eku bi mon chinta nai. Etu khan laga family laga opor te eku bi mon dukh nai. Kintu mane Isor tu apuni laga ghor te thakile kun pra bi apuni aru ami laga jiban te eku bi kuribole napara hoi jabo. Hallelujah, thank you, Jesus. Hallelujah, thank you, Jesus. Ami khan kiman jon ahi kena ase, ami khan ekta pratna lobole mon ase. Ami laga jiban tu Isor ke di kena, ami laga family tu Isor ke di kena, aji pra tu moi laga family, moi laga jiban tu Isor age hobole di kena, Isor laga kotha mani kena, Isor laga icha te thaka laga jiban ekta hobole mon ase moi. Moi laga jiban te security eku bi nai. Moi laga jiban kali ki hobo moi eman najane. Hoile bi Isor logot moi thakise koile moi laga jiban te there is a hope in Jesus. Isor logot thakise koile moi laga jiban te ekta hope ekta ase. Morile bi sorgot, thakile bi Isor karone. Ami laga jiban te guarantee dhori kena ami bohi ase enika. Kiman jon pra aji nijor laga jiban tu Isor laga hath te di kena apuni laga jiban surrender kuribole mon ase? Kiman jon pra Isor tu apuni laga age te lobole mon ase? Prithibi laga bhoi tu aji pra bhoi nokoribo. Isor tu apuni laga age te rakhi kena apuni laga jiban, apuni laga family te thaki kena jabole mon kiman jon ase? Apuni laga karone ami khan pra pratna kuri dibole mon ase. Council khan pra ahi kena suri kena apuni laga karone pratna kuri dibole mon ase. Kiman jon pra monjur ase? Ami laga jiban tu aji pra tu Isor laga hath te chari kena moi thakibo. Prithibi laga te moi bidya tu moi biswas nokoribo, mon dangor nokoribo. Hoile bi moi laga jiban aru moi laga poriyal Isor age bole di kena, Isor laga icha te, Isor pra koa mani kena thaka laga jiban ekta hobole mon ase enika? Kunuba ase naki enika kobole mon ase naki? Apuni khan thakise koile mane apuni khan khara kuribi. Apuni khan karone ami khan pratna kuri dibo. Yes, God bless you. Hallelujah. Thank you, Jesus. चिल्लाया कर मेरा जीवन में, कुछ नया कर मेरा जीवन में, कुछ नया कर जीवन में, नया कर जीवन में, नया कर जीवन में, प्रभु, कुछ नया कर जीवन में, नया कर जीवन Ekta atma, ekta biswas mili kena, kiman dukh para pari kena ase, tai khan karone prayer warriors khan para loi kena, apni khan dangor ke chui kena, oh, tai khan laga jiban tu aji rati bhoi nalagi kena, Isor para tai khan laga jiban ke guide kuri kena, tai khan laga family, tai khan laga jiban. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Apni khan sob manu bohibo. Kiman jon khara kuri kena ase, apni khan sob bohibi. Ami khan aru ekta prarthana te jabo. Aru ekta prarthana te ami khan jai jabo. Attention. Kha loa bia ata charibole napara khan kiman jon aji yate ahi kena ase. Aji yate apuni ahi kena Isor laga naam te apuni ki bostu apuni ata bia charibole napari kena ase. Ami aji pra moi laga jiban etu kha loa ata bia ki ase, etu sob tu chari kena ami aji pra tu Isor laga monjur te thakibole mon ase eneka kunuba ase na nai? Apuni khan karone ami khan prarthana kuri dibole mon ase. Kunuba attack, tamul, biri, pan, gutka, etu khan addiction, kiba apuni charibole napara khan kunuba ahi kena yate ase naki? Apuni khan khara kuribi to, apuni khan karone ami khan prarthana kuri dibo. Hallelujah, thank you, Jesus. Yes, God bless you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, God bless you. Kiman jon aji yate ahi kena ase? Apuni aru bi kunuba aru ase na nai? Apuni attention. Mujut, tamul, pan, gutka, sada khan hobi, apuni etu ki biya bostu ase? Etu addiction de, dawai khan, mujut khan. Apuni charibole na pari kena apuni dukh pai ase na ki? In the name of Jesus, Isor laga naam te apuni laga jiban ta aji charibo pabo karne, Isor pra apuni laga jiban ta ata dibo karne, kiman jon pra takot loi kena apuni etu change kuribole mon ase? Hallelujah, thank you, Jesus. Hostel khan bahar te thaka khan kiman jon ase? Bahar te kiman jon khara kuri kena ase? Tai khan laga jiban karne ama prarthana kuribo. Bhitor te kiman jon yate khara kuri kena ase? Tai khan laga jiban karne Isor laga hath takot ekta mukhi kena. Aru yate kiman jon bohi kena ase? Khara kuri kena thaka manu khan karne. Tai khan addiction pra bandi kena rakha tu aji pra tai khan chari kena, tai khan laga jiban bi Isor laga chari thaka laga ekta jiban hobole dibi eneka koi kena. Ama sob manu ke logot milai kena prarthana kuribo de. Hallelujah. Hallelujah. Power in the blood. Power in the blood. Lord, you are able. Isor, kiman jon bimar ahise, apuni pra healing dise, ami khan yate biswas ase. Kiman jon nijor laga mon dukh churi kena anise, Isor, etu khan laga opor te apuni pra rasta khuli dise, ami khan pra etu biswas ase. Ami khan laga bhabana ichha ki apuni laga hath te chari dise, Isor. Apuni pra hunise, aru apuni pra ami khan ke bless kurise, ami khan etu biswas rakhi kena. Etia apuni laga ghor chari kena, etia ami khan nijor nijor laga ghor te jai jabo. Isor, apuni laga pobitro atma ami khan logot eke logot thaki kena jabi. Kali bi ami khan sob manu eke logot ahi kena, kali anointing, healing day, aru blessing day, aru last kali revival day, sob manu opor te asurit aru blessing dangor pa laga din ekta hobole dibi de koina. Ami khan olai ja time te bi Isor, apuni laga atma ami khan logot thaki kena, jai kena, kali bi ami khan sob manu opor te homoi bhal, din bhal loi kena dibi de koina. Morning pra etia tak apuni para loi kena aha karne, Isor, apuni ke dhanyabad di kena, Baba Jisu Kristo laga naam te dhanyabad di kena prarthana kuri di ase. Amen, amen. Isor para sob opor te ashirbad di dibi. Prarthana kunuba lobole mon thakile mane apuni khan jai kena thakibi, yate bhitor te ahibi. Apuni khan karne ami khan counselor khan, prayer warriors khan para prarthana kuri dibo.